Hnangv yie dorh zengv mbuo yietc zungv muoz-doic bieqc mingh mangc mbuo Iu-Mienh biauv oc. Mangc gaax mbuo Iu-Mienh biauv naaiv se fungc deix nor oc. Dongh norm se ninh mbuo heuc zoux mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh nyei biauv. Ninh hnangv deix zoux. Gan zeiv se wuov zanc mbuo Iu-Mienh se ninh se hnangv nor deix oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo mangc. Liuz hnangv se dorh zengv meih mbuo bieqc nor dorngx. Nor dorngx se ninh mbuo gorngv dorh daaih, mbuo zoux wuov zanc zoux duqv kux, dorh daaih an cuqv, an cuqv nor wuov se dongh norm dorngx naaiv. Aengx faaux norm dorngx, faaux ndau se norm dorngx se dorh daaih zaang diuv. Norm se mbuo heuc zoux zaangx. Naaiv se wuov nongc wuov domh ndiangx nyei, domh ndiangx zoux daaih. Mbuo zorqv gu'nyuoz gueix tong daaih se hnangv deix naaiv. Maaih i norm orqc, guaaic norm dinh caeng, ga'ndiev norm se caeng-mbeix, domh caeng-mbeix naaiv. Zaangc diuh an zeiv diuh zo ndau gu'nyuoz se mbuo buov douc ga'ndiev ninh wuov, ninh hanc liouc cuotv daaih benx diuh nzuqc baav yie gorngv daaih ninh nziex mv nangc haaix benx bei. Hnangv nor deix oc. Liuz aqv, hitv aqv, naaiv bun mbuo mienh muoz mangc naaiv. Naaiv dorngx se naaiv mbuo heuc zoux mbuo Iu-Mienh nyei, mbuo Iu-Mienh nyei biauv lorqc. Yie dorh zengv mbuo muoz-doic bieqc ndau gu'nyuoz mingh mangc dangh. Naaiv da'hnangv ninh mbuo ziex jangx zoux wuov orqc. Naaiv ninh mbuo jangx zoux norm biauv naaiv se ninh mbuo hnangv deix zoux. Naaiv dorngx se mbuo heuc zoux caeng dangx, an yienh nyei dorngx, an caeng nyei dorngx naaiv. Norm biauv se mbuo Iu-Mienh biauv lorqc. Hnangv yie bun meih mbuo mangc nzengc, mbuo yietc norm dorngx, yietc norm biauv, ninh hnangv nor deix. Hnangv ninh mbuo zoux daaih beiv taux mbuo Iu-Mienh wuov zanc, mbuo nyei biauv hnangv deix. Ndau se maaih norm nzox yiem ndau orqc. Guaaic naaiv ndau wuov maaih zengv, guaaic norm se mbuo heuc zoux jaa, mbuo kangx ga'naaiv lorh haic yietc zungv yiem ndau guaaic. Naaiv oc. Maaih zengv ndau wuov maaih 12 fingx, 12 fingx mbuo Iu-Mienh yiem naaiv. Mbuo Iu-Mienh se haaix zanc zungv maaih zengv doix orqc. Naaiv mbuo heuc zoux doix, naaiv mbuo fiev doix daaih yiem an zengv naaiv. Nor se wuov manh dieh naaiv. Nor maaih norm caux zeiv nyei. Caux zeiv mbuo dorh daaih zoux leiz lorh haaix meih nyungc naaiv. Yietc doix caux zeiv yiem zunv naaiv naaiv. Norm dorngx se ndau wuov mbuo Iu-Mienh hnangv wuov mv deix se ndau wuov ganh caux zeiv orqc. Ganh caux zeiv ninh mbuo ndatv ndie orqc. Mbuo hnangv mbuo nyei Iu-Mienh yiem mbuo nyei dorngx nor, yie mbuo mv gaengh buatc ziex. Yiem baeqc dorngx nor nziex maaih nyei bei. Ninh ndatv ndie hnangv deix. Zoux ndie mbuo buatc wuov, janx caux zeiv ninh mbuo zoux ndie zoux daaih mbuo nyiemc daaih congx-congx lo haaix zoux lui-houx wuov se dongh mv buov lorqc. Naaiv gorngv zunv se mbuo ndau wuov Iu-Mienh nyei dorngx hnangv deix. Haaix dauh meih mbuo haih doqc ndau wuov deix nzaangc nor, meih mbuo hiuv duqv se naaic se ninh se fuqv nor orqc. Cuotv nor se ndau wuov zuqc janx-zeiv nyei dorngx. Doix. Oc, ndau naaiv daaih maaih zeiv doix nyei niaa. Yietc bung maaih 1 kuaaiv orqc. Naaiv mv haih doqc aqv, mienh muoz. Haaix dauh haih doqc deix meih mbuo doqc daaih meih mbuo aengx fiev an zingv ga'ndiev video clip ga'ndiev oc, bun yie hiuv oc. Naaiv yie mv haih doqc orqc. Ndau bung aengx maaih doix nor, naaiv yie ziux daaih bun mbuo mangc. Heuc duqv haic se ih hnoi se maaih mienh la'sic camv, maaih yietc norm horqc, yietc norm horqc nyei wuov horqc saeng daaih naaiv mangc naaiv daaih doqc sou. Haaix ndorm maaih zungh hlauv, maaih i norm mbaeqc wuov. Ndau ninh mbuo zungv zuangx duqv hlauv camv aqv orqc. Zuangx hlauv zuangx wuov biouv-gomh, biouv-gomh nyei huaav. Dangh mbuo mingh haaix dorngx mangc ga'zeiv nyei biauv orqc, Janx-Miuh nyei biauv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz. Norm youh naaiv taux nitv zungv nqaai aqv. Yie mangc buatc se ndau wuov ziux mv duqv lauh aqv. Yie dingh norm clip naaiv, dangh yie aengx nyiemc zengv youh yie aengx ca'lengc nyei ziux baeqc norm daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc oc. Laengz zingh haaix dauh buatc yaac nyei nor, siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei biei, taux zengv aengx se daaih bun mienh muoz doic camv deix mangc. Laengz zingh.